Datuak Bagindo Basa, Datuak Angku Bilal, Lai ambo. Datuak Angku Imam, Datuak Alang. Sungguahpun Datuak jo Tuak Angku sajo nan taimbau, diangkek sombah nan jo salam, disusun jari nan sapuluah, ditakuahkan kapalo nan satu, dirunjamkan lutuik nan duo, sabarek bungka nan piawai. Sombah taserak ka nan rapek, salam tatabuah ka nan rami, indak basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh. Indak tarangkek tasusun jari, indak tasabuik tabilang gala, ampun jo maaf kami pintak, izin jo rela dari Datuak. Sombah juo nan ambo anjuang, salam juo nan ambo angkek, topatan kato nan sapatah, tumbuak karundiang nan sabuah, tidak lain tidaklah bukan, Datuak nan manjadi bumi jo langik, pintak jo pinto nan mandatang, kato di dalam adaik juo, sombah di Datuak ditibokan. Sombah ambo nan sapatah, kalimat kalam nan sabuah, tasabuik Datuak taimbau Tuak Angku, Imam Khatib Bilal Maulana dalam niaik mukasuik kami. Labiah dahulu kami arap, labiah dahulu kami pintak, Tuak Angku banyak nan kiramaik, aia janiah sayaknyo landai, kato suci pintak mangkabuah, tampek baniaik jo banazar. Datuak andiko basa batuah, dijujuang bagi mangkuto, direnai bagi gumbalo. Maukun nadiah bakato bona, nan kato iyo lah baitu. Tuak Angku sarato Datuak nan hadir di tampek iko kini, nan lah sudah minun jo makan, akhia dikaji niaik jo nazar. Awal bamulo kato bona, asa dahulu tampek tumbuah, mulonyo niaik ka takona, lai baasa jo bamulo. Pihak di kami si pun pokok, batamuah mujua jo malang, malang taranggo ka hadapan, mujua tatulak ka bulakang. Lah tumbuah sajo sakik jo damam, sakik nan indak baukatu, damam nan tidak bakutiko, mati nan indak bajanjian. Tagak dek Allah manggarakkan, sarato untuang jo takodia, sakik lai dimintakan ubek, damam lai diramuan tawa. Namun ubek indak manggakan, tawa nan indak mandinginkan, nan bak pitua Datuak juo. Sudahlah lumbuang, sudahlah tadi, sudah jo gojak dahulunyo, sudahlah untuang, sudahlah takodia, sudahlah gorak dahulunyo. Langkah baliau nan lah panjang, parmintaan nan lah singkek, hajarullah nan lah sampai, hukun Allah nan lah tibo. Nan bak santano ikatan tali, tali rahim nan lah putuih, bekal hayat nan lah sampai, bilangan hisab nan lah tibo, lah tadahulu pado kito. Manjolang tampek nan kokal, lah bapulang ka hadrat Tuhan, buek di dusun nan batumpak, di koto nan bajorong. Malang karangan kitab nan tarambau, undang-undang nan samo kito pakai, lawik koriang kuantan tonang, rajo mati Palembang alah, nan ukatu tumbuah di Islam mati, namun adat dipakai juo. Matikan lai adat nan bapakai tu, alah dietong-etongkan ari, alah dibilang-bilangkan pokan. Kok tak salah maetong ari, tak lupo mambilangkan pokan, tak lalai mambilangkan bulan. Nan kini lah cukuik sabilangan, yaitunyo 3 bulan 10 ari, atau manyaratuih. Itu nan asah niat nazar, mako dipanggia Tuak Angku ilia jo mudiak, sarato Datuak nan tasabuik. Diasiakan edang nan jo makan, walau tidak sacukuiknyo, hati nan susah pulang sanang, hanyo sabuah pintak kami kapado Tuak Angku nan basamo. Pihak ka diri mandiang ko, kok adonyo salah nan di dunia, tabao juo ka akhirat. Barokat kaji dengan sikia, barokat doa dengan tahlia. Usah maraso angek dingin, usah manangguang maro bahayo. Kok lai mangkabuah pintak kito, sonang santoso lah baliau andaknyo. Namun baatunyo lai kini tu pihak ka diri mandiang ko, samo manyarah kito kapado Allah, samo manyaru kito kapado Nabi. Ditampekkanlah baliau ko di sisi nan sabaiak-baiaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Namun baatunyo lai kini tu, nak tasangkuik ka nan tinggi, nak tasanda ka nan godang. Saru nak sampai ka junjuangan, pintak nak sampai ka pitalo. Doa nak babaco dek Tuak Angku, kami nak maikuik basamo-samo. Itunyo sambah salam ambo, panjang jo singkek dek pangana, labiah jo kurang dek paniliak. Jo pangkato nak kami donga, bunyi dipintak bakeh Datuak. Lah sampai, Datuak? Sampai. Kato nan datang dari Datuak, sambah nan sampai untuak kami, itulah kato sabananyo. Sambah taserak ka nan rapek, salam tatabuah ka nan banyak, didonga bunyi Datuak. Ditimbang pohon di rundiangan, kok lamak lah baraso santan, manih baraso miro pagi, manambah tumbuah dari pagi. Lurih rasa rupo banang untuak dimakan siku-siku, saketek tidak liek sumiak, bunyi sakaki tak manampo, tapi samantang pun baitu. Baukua pamanan adat, baiyo pamanan kato, kato surang dibulati, kato basamo dipayungkan. Samantaro ambo baiyo mananti, Datuak. Pakai supayo nanti tu. Datuak, iyo. Lai, Ambo. Budi gayuang tu pakai sambuik, bana kato agiah dijawab, budi gayuang panyambuik kato ka bumi isi, iyo nak iyo Datuak, iyo nak Datuak. Lah sampai, Datuak. Kato nan datang dari Datuak, sambah nan sampai ukek kami, nan ka jadi sawik saponyo pihak duko ko ini, namonyo tantang panyampaian Datuak nan dari pangka, nan talimpah ka uto dalam samo. Ka iyo dek elok, ukek saiyo dek tuah bona sauko, nak sauko mako takonak, sasuai mako manjadi, tibo di gayuang alun basambuik, tibo di gondang alun kito tingka, samantaro biduak kami gayuang, nanti juo Datuak sakutiko. Tualang. Sungguahpun Datuak surang tu sajo nan taimbau, dek luruih tujuan adat, dek aluah manantangan bona, adat sakaji reno mandatangkan. Bukan bainggo jo babateh, indak pasisia jo bainggan, anyo sarontak bak bagala, nyato sarongkah balayuang, ambo mintak sambah. Manolah sambah dipasambahkan pihak duko tu iko kini, tantang panyampaian mamak nan dari pangka, nan talimpah kapado kito lah basamo. Tibo di gayuang ka manyambuik, tibo di gondang ka maningka, tibo di kato ka manisi. Iyo nak dari Datuak, baitu sajo ka sambuik. Sampai. Buah nak baitu, Tuak. Lah sampai, Datuak. Kato nan datang dari Datuak, sambah sampai ukek kami, samantaro biduak ambo dayuang, mananti juo Datuak. Datuak Sati. Ambo, Tuak. Adopun nan taolak kato kito tadi, Tuak, talalai kami sakutiko, talambek sabab dek baiyo, sabab baa lah mangatokan. Dek mancari bulek nan sagolek, mancari picak nan salayang, kok bulek lamo digolekkan, picak pun lamo digalayangan pihak di koto iko kini. Ramo-ramo simbak kumbang janti, kok ti enda pulang pakudo, adat sombah baganti-ganti, kini totop di giliran ambo. Namun baa tu lai kini tu, adopun nan taolak kato kito tadi, manuruik kato Datuak juo. Assalamualaikum, awalnyo kato, mulonyo rundiang ka disabuik, asalnyo kato ka dipuhunkan, sahinggo bari nan tacuriang, hinggo balobeh nan tatogak. Kewi di adat nan tarontang, sako nan sajak dahulunyo, sampai ka langik taburito, jatuah ka bumi jadi kobah, tanggalam ka lawik adat, adat ka muaro. Bandingan suri, bandingan bungka, nan piawai di dalam luak 50. Sombah ambo nan sapatah, kalimat kalam nan sabuah, tasabuik Datuak Taimbau Tuanku, Imam Khatib Bilal Maulana, dalam maniat mukasuik kami. Labiah dahulu kami arap, labiah dahulu kami pintak, Tuanku ko banyak nan kiramat, aianyo janiah, sayaknyo landai, kato suci pintak makabuah, taufik baniat jo banazar. Datuak andiko basa batuah, dijujuang bagi mangkuto, direnai bagi gumbalo, maukun adiah bakato bona, nan kato iyo baitu. Namun baa tu lai kini, lumbuang sudah, tadialah sudah, jo gojak masuakkan padi, untuang sudah, takadialah sudah, kito nan utang nan pati, manuruik kato Datuak juo, pihak ka diri manjangko. Dek kami sipuhun pokok, malang tarunggo ka hadapan, mujua taolak ka bulakang, sakik nan indak baukotu, domam nan indak bakutiko, mati nan indak bajanjian. Lah tumbuah sajo sakik jo domam, nan biaso pado adat, nan dipakai pado sorak, sakik ko lai dimintak ubek, kok damam lai diramuan tawa. Diak sakik tak sanang, limbago damam tak tawa, bak pituah Tuanku juo. Takdir ufil azali, la yubdil ufil abad. Kalau takodia pado asa, tak barubah salamonyo. Langkah nan lah panjang, parmintaan nan lah singkek, ajarullah nan lah sampai, ukun Allah nan lah tibo. Bak sintano ikatan tali rahim, bekal hayat nan lah sampai, bilangan nisab nan lah tibo, data dahulu pado kito, manjalang tampek kekal, nan kekal, lah bapulang ka rahmat Allah. Undang-undang nan samo kito pakai, lawik koriang kuantan tonang, rajo mati Palembang olah, namun adat dipakai juo. Nan ukotu tumbuah di Islam, mati kalai adat nan bapakai. Olah ditiup kanari, olah diitongan pokan, kok dak lalai maitong hari, kok dak lupo maitong pokan. Nan kini lah sampai sabilangan, yaitunyo 100 ari. Ka baitu bana tu, Tuak? Bona, Tuak. Namun baa tu lai kini, hadis jo dalil lah babunyi, kato firman pado kito, "Wa ati'ullaha wa ati'ur rasul." Baitu di dalam Al-Quran iman. Fa'alul lima yurid, Tuhan babuek sakandaknyo. Iza mala adama in khoto'a amaluhu. Apabilo mati anak Adam, putuih sakalian amalnyo. Illa ateh tigo parakaro. Nan partamo anak nan soleh, nan kaduo sadakah jariah, nan katigo amalan nan bamanfaat. Nan bak kato syariat nan bapakai tu sarato hakikat jo amalan, tidak putuih dari rahmat, buliah kurnia patang jo pagi, tatap juo sagalamonyo. Manuruik kato Datuak Daud, narasiakan edang jo jadah, siriah pinang, minun jo makan. Walaupun kok indak sacukuiknyo, ati nan susah nan sanang, atau sabuah pintak kami, pado Tuanku nan basamo pihak Kadiri Mandiang ko. Kok ado salah di dunia, tabao juo ka akhirat. Barokat kaji dangan sikia, barokat doa jo talia. Usah maraso angek dingin, usah manangguang mara bahayo. Namun baa tu nyo lai kini, mamintak kito kapado Allah, manyaru kito kapado Nabi. Di tompek nan di Allah Subhanahu Wa Taala, di tompek nan saelok-eloknyo, yaitunyo sarugo je lah andaknyo. Amin. Namun dak ato nyo lai kini, manuruik kato Datuak tadi, nak tasangkuik ka nan tinggi, nak talagodak ka nan godang, nak taujuik ka nan satu. Doa babaco dek Tuanku, kami maamin samo-samo. Kami tu bona ujuik mukasuik Datuak. Bona, Tuak. Samantaro biduak kami dayuang, mananti juo Datuak satiko.